dini jak makejang, punapi gatra? Becik. Wastan titiang Ni Komang Aiswari Pramesti. Timpal-timpal dini jak makejang, demen tusing ningehang satua? Oh, demen. Amen demen, tiang ngelah satua, satuan titiange tusing ja lén, sane mamurda I Lutung teken I Kekua. Timpal-timpal dini jak makejang, ada dini ada sing nawang lutung. Lutung ento patuh teken bojog. Yan kekua, ada dini ane sing nawang kekua. Yan ring bahasa Indonesia, kekua ento patuh teken kura-kura. Ada katuturan satua, I Lutung teken I Kekua. I Lutung sedek masayuban di beten kayune. Saget dingeha I Kekua nyesel iba. Kene munyine. Beh, kene lacure. Masan ujan-ujan, kewah pesan ngalih amah. Yan makelo kene, sing buungan deweke lakar mati. Mara ningeh munyi keto, I Lutung makin tongas ento. Saget tepukina I Kekua berag akik. Sajan mirib tusing maan amah-amahan, lantas ditu I Lutung ngomong nimbal. Eh, Kekua, saja monto masel-selan. Ne awake napaké tongas melah? Ditu dauh tukad cengcenge ada pondok. Ento pondok I Kaki Prodong. Di sisin abiane liu pesan ada punyan biu. Abulan ane suba liwat, awake maliwat kemu, biune diwayah-wayah, mirib jani jeg suba pada nasak.